Tere! Ma olen vene ökolog. Ma olen Venemaalt lahkunud, sest mulle ei meeldi Putini poliitika. Olen Eesti elanud 1 aasta. Olen hakanud eesti keelt õppima ja see on minu esimene eestikeelne kõne. Aitäh! Kui ma Eestisse tulin, olin imestunud, kui paljud siin mitut keelt räägivad. Inimesed oskavad eesti, inglise, vene ja saksa keelt. Kõige suurimaks imestuseks oli aga see, et mõningad neist olid üsna tagurlikud oma vaadetes ja toestasid Putini agressiivset poliitikat. Toon ühe näite. Kui olime Tallinnas kolinud, hakkasime oma lastele kooli otsima ja leidsimegi väga hea erakooli, mis asus pingereas kõrgel kohal. Inglise, vene ja eesti keele õpi selles koolis oli väga heal tasemel. Esimesel päeval küsis selle kooli õpetaja minu vanima 13-aasta tütre käest. Milleks olete Eestisse kolinud? Kuulsin seda juhuslikult pealt ja olin imestunud, kui ebasõbralikult see kõlas. Tütar aga vastas. Minu vanematele ei meeldi Putini poliitika Venemaal. Mis siis sellel poliitika viga on, päris õpetaja? Putin ründas Ukrainat. Küll tüdruk, see on vale, Putin ei ole kedagi rünnanud. Kas siis Ukraina ründas ennast ise? Küsis mu tütar vastu. Eda sul distsipliiniga probleemi pole, tüdruk, küsis õpetaja. Siis helistati mulle külast ja öeldi, et minu lapse katsetajad ei registreeri ja kooli nad ei sobi. Olin tõeliselt vapustatud. Koolil on head tulemused ning õpetajate eesti, vene ja inglise keele oskus on suurepärane. Järelikult on neil juurdepääs erinevate infoallikate juurde. Nad saavad kuulata uudiseid, mis tulevad mitte ainult vene kanalide kaudu, aga ka läänest. Mis paneb neid siis vene propagandat uskuma? Sellised õpetajad õpetavad küll keele selgeks, aga mis väärtust nad lastele sisendavad? See ongi suur küsimus. Peale Nõukogude okupatsiooni tundusid eestlased hirmi okupantide ees, nende ees, kes on ebaviisakad, agressiivsed, ei taha õppida ning ei tunnista mitte ühtegi teist keele peale vene. See hirm oli põhjendatud. Loomulikuks kaitsereaktsiooniks oli Eesti natsionalism. Eestlased püüdsid päästa oma identiteeti ja kultuuri ning eesti keelest sai loomulik barjäär mullaste vastu. Eestlased arvasid ilmselt, et eesti keelt oskus muudab sisserändajad kultuursemateks inimesteks, kasvatab neis lääne mentaliteeti ja integreerib neid tänapäeva Eestisse. Kahjuks aga ei pani Euroopa keelte oskus inimestest lugu pidama
lääne väärtustest, seaduse tähtsusest, aga inimõigustest. Euroopa Parlamendis näeme Eesti riigi saadikuid, kes valdavad vabalt nii inglise kui ka eesti keelt, aga edendavad Putini poliitikat. Muuseas, Kohveri ülemuse Dresdeni eesti keel oli laitmatu, aga see ei hoidunud teda Isamaa reetmisest. Mannerheim oli Tallinna Soome patrioot ja päästis riigi Nõukogude okupatsioonist. Samas ei osanud ta soome keelt ja oli isegi olnud tsaariarmee ohvitser. Need näited tõestavad, et mentaliteedi ja väärtused, seaduste ja inimõiguste autamine on keeleoskusest tähtsamad. Ma arvan, et mentaliteedi kujundamine sõltub haridusest ja informatsioonist. Kahjuks paljud venekeelsed Eesti elanikud vaatavad Vene televisiooni ja usuvad propagandat. Need inimesed ei ole kunagi Venemaal elanud ja nad lihtsalt ei kujuta ette, kui valelik Vene meedia on. Mul on kahju, et siiani ei ole Eestisse tekkinud venekeelset televisiooni ega muud meediakanalid, mis kajastaks teistelt Venemaalt toimuvat. See on minu arust suur viga. Kui inimene saab objektiivset, emakeelset informatsiooni, on suurem tõenäosus, et ta ei usu valelik propagandat. Eesti tugev kulg on suur rõhk haridusele. Minu lapsed on siin õppinud peaaegu aasta ja me saame võrrelda. Eesti hariduse tase on kõrgem kui Venemaal. Oleme leidnud lastele Tallinnas suurepärase tasuta kooli. Lastele meeldib õppida ja neile tõesti meeldib eesti keel. Oluline on märkida, on Eestis toodab riigi inimese heaks. Seda on eriliselt tunda Venemaaga võrreldes. Eesti riigi süsteemid, kohus, tervishoid, haridus, politsei toodavad inimest heaks, kuigi mitte alati efektiivselt. Nad ei uurita inimesele liiga teha. Minu arvates on Eesti väga atraktiivne maa lääne mentaliteediga inimestele, kes autavad isikust ja hoiavad loodust. Putini režiim ei austa isikust ja hävitab loodust kasumi nimel. Paljud aktiivsed, andekad ja haritud venelased hakkavad mõistma, et Putini Venemaa neid ei vaja. Näeme, kuidas Venemaal vähestatakse aktiivsed kodanikke, samuti edukaid järemihe, et nende järje üle võtta. Ameerika, Inglismaa, Saksamaa ajavad taga ajusid ja võtavad vastu andekäed ja ühiskondlikult aktiivset inimest. Putini režiim ei ole tarvis talendikaid ja aktiivsed venelasi, kes on valmis looma ja tööd tegema. Paljud neist on sunnitud lahkima. Meile tundub,
et palju neist saaksid eestline kasulikud olla. Usun, et probleemi on vähem, kui vene vähemus Eestis võtab omaks Euroopa väärtused, hakkab lugu pidama isikusest, seadusest ja kultuurist, hakkab pürgima uute teadmiste pooli ning loomulikult õpib jara eesti keeli ja teisi Euroopa keeli. Oma kogemusest saan öelda, et aktiivse inimese jaoks on Eesti võimaluste riik. Minu projekt veebiportaal sotsiaalsete ja keskkonnaprobleemide lahendamiseks Aktivaatiko.org areneb edukalt. Keskkond, kus mu perekond elab, õpib ja toodab, on väga sõbralik. Minule ja minu abikaasale, kes me oleme ökoloogid, meeldib väga soome-ugri kultuur ning säästlik suhtumine loodusesse. Meil on hea meel, et meie lapsed elavad vabas riigis ja saavad osa Euroopa väärtusest. Eestis on saanud meie teine kodu. Suur aitäh! Aitäh! Meil on Eesti, we have Estonian English translation, we don't have Russian translation. So if we talk, we do it in English, okay? Maybe we have questions. Merike. I have to say I really enjoyed your presentation. I think it's fabulous. I haven't heard such a lovely Estonian language for quite some time. So really well done. My question is actually about possibilities, or what do you think could be done to encourage people to think more critically? Do you think that the common educational system in terms of the schooling could be an answer, rather than having, let's say, one school for, let's say, Swedish people, one school for Iranian people, that we would have Estonian schools where everybody's learning together and sharing ideas, you know, to kind of avoid the two parallel societies that we seem to have at the moment. Oh, thank you. I think then we have big problems with Estonian and Russian children because we don't have a project when our children can make something together. Of course, education in Russian school in Estonia and in Estonian school in Estonia, very best, perfect, more better than in Russia, in modern Russia. Yes, it's a fact. But I think that we have problems with integration between one part of people, Estonian people and Russian people. And I think we need, like in America, different event when our child together make something. Maybe it will be environmental program. It will be volunteers program, maybe to help disabled person, maybe other. I think it's really very important, and I think then one very important thing. Unfortunately, Russian children listen TV program with Russian propaganda. I think then Estonian authorities needed to stop this and needed to switch off Russian propaganda in Estonia. It's really very poisonous for so small Russian people and for adult people too. Well, thanks very much for that. I totally concur because my colleague and I actually just finished writing a book chapter looking at the attitudes of Irish teenage children. Attitudes of Irish teenage children towards
immigration into Ireland. And it was really interesting. You know, the people actually said that it is great when you actually get to talk to them. They are lovely, but they have all sorts of preconceived ideas what the foreigners could be like, etc. And they all of a sudden discovered, oh, we like the same sort of music, we like the same sort of literature, etc. So I think that you have hit the nail on the head here, saying that we really kind of need some sort of cultural space, or any kind of space or forum where people could actually come together and do something together to get to know each other better. Thank you very much. Thank you for you. Thank you. Any more questions? One man. Siellä on käsi. Hello. I have a more practical question. I tried to hire from Russia a designer to my company. And the problem was that nobody wanted to come to work in Estonia. Do you have any comments about that? Why? Very good question. Unfortunately, last time in Russia, I have problems with job. Long time I had a business. It was engineering business, but after my environmental activity, it was impossible in Russia, and Russian authorities closed my business. And I decided to make social and environmental media, web portal for activists. And I find money for this project. It was impossible to find money in Russian, and I find money in foreign countries. But according to the new Russian law about foreign agency, it's impossible to use foreign money in Russia, because I like American spy if I try American money and pay taxes in Russia. And I find another place for my project. I find Estonian fund, I mean Eesti Avatud Foundation, Fond Открытая Estonia. It's very good foundation, and I, with my project, move in this place, and I can work in Estonia free, without control of authorities, and my project growing in Estonia. Unfortunately, other environment projects in Russia don't grow. And many people needed to stop their activity. And we have in Russia a huge problem with environmental, with nature. And unfortunately, our authorities cannot help people when we have a fire forest, when we have other nature catastrophe. And for me, big question, when people can use foreign money for solve this problem, why Russian authorities don't give permission for this? For me, it's a big problem, and I think that Estonia really helped to Russian civil society, because I can make my job, I can help to Russian activists, I can spread information about problems in Russia every day, I make it. And it's very good, because it's free, it's independent media, because in Russia we don't have independent media last time, unfortunately. And I think that after Putin regime, I can return in Russia, and we can help for Russian society. And I was very pleasant for my Estonian friends who helped me in so hard time. But if I may ask you again, if I had the question right, is it that reputation of Estonia has become so bad in Russia that people wouldn't come from Russia to work in Estonia? Was that what you meant? Yes? Yes, maybe my example not so usually. Maybe it's not so usually when Russian people move in Estonia and find job, but it's my example. Okay, well, thank you.
So thank you once again. Thank you for you. Yes, I have maybe. Yes. Спасибо.